dikocok terus. Dikocok terus, dikocok terus. Jangan khawatir yang belum dapat duit, saya akan kasih duit 7 juta rupiah buat Bima Barang. Kita akan main games tebak suara. Tepuk tangan mulai melemah, tebak suara. Ya, di sini ada gambar. Ini adalah gambar? Ya. Iya, ini adalah gambar ya. Jadi akan ada 10 gambar yang nanti akan disuarakan oleh rekan saya, si Kenta tadi, ya. Jadi nanti dia akan menyuarakan yang ada di gambar ini. Misalkan gambarnya motor, dia akan menyuarakan motor menurut versinya dia. Ya. Yang dia tahu ya. Hah? Pak Surya, Oh gitu, Pak? kita sama Jepang itu banyak banget perbedaan suara-suara. Iya bener. Nanti ada berapa poin untuk yang bisa tertebak? 30? 10 poin dong. Pelit amat sih lu. Pak. Pelit amat. Kita naikin jadi 30 poin untuk siapa yang menjawab. Ya, ini saatnya kita merebut Ada semuanya. 60 detik untuk menjawab semua pertanyaan ini, oke? Lihat kan, tuh peraturan 10 bisa ditambahin sama dia 30 Bu, Iya. ya kan? Emang dia doang sama Tuhan yang tahu. Karena poinnya udah besar ya, 60 detik siap, oke? Iya, Nanti yang main 3 orang. Kapten, peserta. Jadi siapin 3 orang. Jadi satu kapten, 2 orang peserta. Nanti akan gantian disuarakan. Kalau pas silakan ke belakang, kalau bisa jawab silakan ke belakang. Kenta, silakan masuk. Keren. Kenta habis potong rambut ya? Iya, potong rambut. Katanya lama, pakai gunting kuku katanya. Susah dong. Dikit-dikit Dikit-dikit lama. amat. Yang main duluan, Pak Denny, maju. Pak Denny, Bu Hera sama Ibu Risna. Ibu Risna pakai mic. Pak. Lu yang bener Di suaranya lu. belakangnya Bu, Bu di belakangnya Bu. Aku lama-lama udah tinggal di Indonesia, udah tahu yang suara Indonesia gimana. Aku udah tahu. Kalau kucing, kalau sini meong, Jepang yang mana? Nyau. Oh kan, beda. Ya tapi sama, hampir sama. Nyau. Kebo, boleh kebo, dikasih tahu ya? kebo. Oh, mo. Hmm. Beda. Ah. Sama. Sapi apa Oke. yang begitu? Siap? Nggak boleh dikasih tahu ya. Ya. Cuma satu orang tebak satu gambar. 60 detik, kita mulai dari sekarang. Silakan. Kuda. Apa? Alex. Burung hantu. Jangan. Oh salah. Monyet. Gorila monyet. Gorila monyet, bukan? Enggak hewan semua, Pak Sur. Enggak semua hewan. Vakum cleaner. Cleaner. Bersin. Bersin. Bersin, betul. Tentara. Tertereten. Oh. Hantu, nguap. Menguap, betul. Tunggu. Emang minum kopi itu gimana? Minum kopi itu suaranya apa? Seruput. Pak Denny, tadi Tadi nggak penasaran yang tadi apa sih? yang sah. Kereta api. Sapu lidi. Apa nih? Apa ini? Sah. Rek gitu. Yang tem. Piano. Ting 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 ting. Ning nong. Tim Denny dapat 90 poin. Pak Surya, Ya. tolong bilangin anak buah kamu. Kenapa? Maghrib sholat jangan nyari Pokemon. Begini. Terang.